Koj hais tias kuv yog Thaub Laus no los, yog li ntawd kuv laus qhov twg? Yawm txiv. Yawm txiv no, kuv niam tau hais tias koj Thaub Laus, yawm txiv. Yawm txiv, kuv laus qhov twg? Kuv laus qhov twg? Kuv laus qhov twg, kuv laus qhov twg. Lwm ib sim kawg. No, neeg mas, niam mas no. Ua cas tau luag ntxiv? Luag niag suab luag nraug nws ua cas na? Koj txhob ntse. Hu Thaub Laus, hu yawm txiv. Yuav tsum zoo li koj daim di ncauj no puas yog? Thiaj li yuav tsis tau nplaig. Kuv luag tau ob hnub. Yuav tsum zoo li koj daim ntawm no puas yog? Thiaj li yuav tsis yog Thaub Laus na. Yawm txiv, yawm txiv, Thaub Laus, Thaub Laus. Kuv nyiam koj. Txhob dag dag no. Kuv nyiam koj. No. Li no. Ub, kuv tsis tau luag. Kuv ib zaug mas los. Muab paub los hu tus aib nawb mog. Thaij iav mus los di ncauj kub dub. Luag tej li las na ha. Paub mas. Pom. Ub, lub ntuj tom koj nrab qaum zoo nkauj kawg yawg. Dub na. Yog. Koj pom koj twb rho koj tus tav los? Koj puas xav pom? Yog xav pom no kuv mam ua rau koj saib. Ua yog peb. Nws nab thib luag aw. Qhov twg los yog qhov dub li. Tom dub tawv na, Hmoob thaum dub tawv na, peb thaum dub hlaub, Hmoob thaum ua di loos.